Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑн 2015-мӗш ҫулхи бюджечӗ тупӑш енӗпе 33 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксем 36 миллиард та 8 миллионлӑх, дефицит 3 миллиард та 4 миллион тенкӗ. Паян Патшалӑх Канашӗ республикӑн 2015-мӗш ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2016-мӗш тата 2017-мӗш ҫулсенчи Чӑваш Ен бюджечӗ ҫинчен проекчӗпе халӑх итлевӗ ирттерчӗ. Мероприятие уҫнӑ май Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ, бюджет, финанспа налук комитечӗн председателӗ Анатолий Князев бюджетӑн пысӑк пайне социаллӑ ыйтусене татса памашкӑн ярас пирки пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех финанс министрне каласа пама сӗнчӗ. Тухса калаҫакансене вара хӑйсен шухӑшӗсене маларах хут ҫине ҫырса яма ыйтрӗ. Светлана Енилина ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета пур енлӗн тишкерсе мӗнпур асӑрхаттарӑва та шута илнине палӑртрӗ. Апла пулин те ыйтусем ҫуралассине ӑнланса хӑй пурне те тӗплӗ хурав пама хатӗррине каларӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн прогнозпа палӑртнӑ 2015 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 32 миллиард та 4 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксен калӑпӑшӗ 37 миллиарда яхӑн, дефицит 3 миллиард та 3 миллион. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Республикӑри мӗнпур шӑпӑрлана ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Кӑна пурнӑҫлама вара майсем ҫителӗклӗ пирӗн. Килес ҫул валли калас пулсассӑн, калатпӑр ӗнтӗ кӑҫал пуҫламалла ӗҫне. Эпир тӗллев лартнӑ кӑҫал пилӗк ача садӗнчен кая мар тума пуҫласси. Стройка ӗҫне пуҫласа ярасси. Ҫавӑнпа эпир шутлатпӑр, ҫак пуҫланӑ ӗҫ килес ҫул ҫителӗклӗ таран ачасем тума май туса парать пуль тесе. Ҫавӑн пекех бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерӗҫ, ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленность комплексне тата вӗрентӳ тытӑмне аталантарма сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Бюджет кукӑлӗн пысӑк пайне 11 миллиард тенкине ытларах Вӗрентӳ отрасльне куҫарма шутлаҫҫӗ иккӗмӗш вырӑнта медицина. Унта 6 миллиард та 8 миллион хываҫҫӗ. Социаллӑ политикӑна вара 5 миллиард тенкӗ ҫурӑ. Ҫапла майпа бюджетӑн 70 процентне яхӑн халӑх пурнӑҫне тытса йӗркелесе пыма тӑкаклаҫҫӗ. Асӑрхаттарусемпе сӗнӳсем те пулчӗҫ. Чылай депутат хӑйне ӑнланман саманта ку е вӑл цифра мӗншӗн апла пулнине уҫӑмлатма ыйтрӗ. Халӑх итлевне хутшӑнакансем тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклерӗҫ. Кашни сӗнӗве шута илме шантарчӗҫ канашлӑва йӗркелекенсем. Пӗтӗмлетӳ вара Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пулӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.